Number 31. Nahuli agad. Oy, good. Justin, bigay ka number 23. Number 23, bigay kay Justin. Justin, balik ka number 23. Number 23, bigay kay Idol. Lala. No, naman yung Idol. Wow! Nahusala ko naman ko yung Carlos. Carlos. Dribble the ball. Bigay kay Black Ranger. To Sean. White Ranger. Oh. Tawa niya number 7. Number 7. Yeah, kay Dustin. Dustin. Bigay kay number 23. Oh. Good. Number 42. Nagkaroon tawa ni Dustin. Dustin. Pumunta sa left. No. Tawa na muna dito. Bigay kay Dustin. Wala ako kamayaan eh. Number 4. Benavides. Pass-break attack. Oh. Right. Oh, wala akong bala. Dustin ball. Number 23. Bigay kay number 7. Bigay kay number 23. Number 23. Yung naglaas. 2-0. Carlos is 2 by Carlos. All 2. Number 23. Dribbling the ball. Left side. Ang lakas. Tawa ni Benavides. Benavides. Ilababa ang bola. Benavides kumas over. Bigay kay Carlos. Wow, what a pass. 4-2. Number 23. To Justin, 4-3. No. Tawa ni Carlos. Carlos. Taga na nagawa. Tawa ni Black Ranger. Bigay kay number 18. Number 18. Pumunta sa dos. Short. Tawa ni number 23. Bigay kay Dustin. Dustin. Pumunta over. Uy. Bigay kay number 7. 2 points. All 4. Number 31. Dribbling the ball. Bigay kay Sean. Sean. Bigay kay number 42. Short. Tawa number 18. Wala pa rin. Tawa number 7. Number 7. Uy, huli. Tawa pa rin number 7. Number 7. Bigay number 23. Number 23. For 2. No. Left ball. Benavides. Bigay kay Carlos. Balik kay Benavides. Uy, Benavides. Wala pa rin. Okay, number 7. Pass yung opportunity kay number 23. Traveling. Sean. Bigay kay Carlos. Bigay kay Benavides. Balik kay Carlos. Carlos. Spin. Balik kay Benavides. To Sean. Number 42. Balik kay Sean. Sean. Right side. Stop. For 2. Balik number 12. Wala. Now number 20. Number 23. Ang tulad. Diretso. Hey! Wow! Wala ka na. Now number 42. Balik kay Benavides. Benavides. Grab ang bola. Benavides. Bigay kay number 42. Balik kay Benavides. To Carlos. To Benavides. To number 13. Oy. Same ball. Sean. Balik kay Benavides. Benavides. Tagit ka. Number 18. Balik kay number 42. For 2 points. Wala. Tawa number 7. To Dustin. Dustin. Inawang ang bola. Dustin. Cross over. Bigay kay number 23.
Pumor sa dos. No. Tagal na doon. Left ball. Carlos. Bigay kay Benavides. Benavides. Balik kay Isla. Balik kay Carlos. Pursue. No, hindi ba number 7? Number 7. Bigay kay number 7. Balik kay number 23. Number 23. Balik kay Justin. Justin, pursue. No. Nagalago na ko ni Carlos. Carlos, yung wala. So, I down. Change score. 6-4. Ang score. Last 4 minutes. Number 23. Dustin. Dustin for 2. In and out. Rebound number 42. Rebound number 31. Benavides. To number 18. Same ball na tawag. Number 31 Benavides. Sa gitna. Aim. Wala pang 3 seconds. Last 3 minutes. Number 33. Now, number 18. Number 18. Nagawa. Tawa na siya. Shot. Tawa na rin. Tawa na rin. Tawa na ko. Shot. Akin na to. Come on. 8-4. Nice shot. Dustin. Mula sa Dustin point. Very funny. Grabe naman si Dustin. Alright. Shot. Hey. Oy. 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 Hey, oy. Nagkakaroon naman ng siya ng bola. Siya pa rin ang bola. Siya. Bigay Carlo. Isa mo kitang kato. Number 23. Bigay ka number 23 again. Number 23. Oy. Bigay ka Dustin. Wow! It's ready! Change favor. 10-8 naman ang dalawa team Dustin. Last 2 minutes. Benavides. Bigay kay number 42. Short. Nagkakaroon ako ng number 18, number 18. Trim the ball. No pass. Big error. Last 1 minute and 35 seconds. Sure ball lang. Dustin, sure ball no. Number 23. The Dustin. Bigay number 23. Dapat si number 7. Dapat number 42, number 42. Jamon Sengbo. Number 23. Three to go. Come on, press. Short. Number 7. Number 7. Left side. Hoy, number 7. Huli. Number 1. Shot. Shot bigay kay Benavides. Tandali ko. Nagagawa na ko pa rin shot. Tataas. Hoy, super. Open. Last 45 seconds. On them. Defensa. 39 seconds. Dustin, pakay kayo. Uy, nice pick. Pakay kayo. 30 seconds. Uy, Benavides. Ito Carlos. Uy, number 23, napakatuloy na pamadali. Nagkakaroon sa kay Dustin. Wow! 12 seconds naman ang dalawang team Dustin. 40 seconds. Huli! Grabe! 9 seconds! Grabe! Master player! MVP si Dustin! 2! 1! Game ball! Panalo team Dustin! Naman ang dalawa! Tinalo pa sila sa phone! Pero talaga